Siemanko, dzisiaj szybka akcja, parę słów o skórach. Pokażę Wam fajny trik, jak rozróżnić garbowanie roślinne od chromowego. No i jeszcze kilka innych wskazówek, także zapraszam do oglądania. Na samym wstępie zacząłbym od czegoś takiego jak skóra licowa i dwoina. Czyli tak jak złączymy tutaj te dwie moje próbki, to możemy przyjąć, że to jest początkowo cała grubość tej skóry i później w wyniku dwojenia, czyli ścinania jej na grubości, powstają takie dwie warstwy. No i ta skóra cała rozdziela się na właśnie dwoinę i na skórę licową, która ma właśnie tą najbardziej wartościową część skóry, czyli to lico. Tutaj na samej górze widać taką zwartą część, warstwę. I to jest właśnie lico skóry, ta najbardziej wartościowa część. A ta czarna skóra od dołu to jest dwoina. Jak widać, nie ma tej warstwy w górnej części. No i teraz ogólnie to można uznać, że dwoina to jest taki jakby odpad po ścinaniu na grubości tej skóry. No ale też szkoda tego wyrzucać, więc często robi się z tego jakieś ozdobne skóry. No albo robi się tak zwane sztuczne lico. No i może być tak, też miałem takie przypadki, że ktoś po prostu próbował mi to wcisnąć jako skórę licową. No i jeśli ktoś jest początkujący, no to na przykład tutaj mamy jucht, ten, który robiliśmy próbkę z poprzedniego filmu. To jest skóra juchtowa licowa. I jak popatrzymy, no to myślę, że osoba początkująca mogłaby mieć problem, żeby to po prostu odróżnić od siebie. No i ktoś, jak nie jest po prostu uczciwy wobec nas, no to będzie próbował nam to wcisnąć w dużo wyższej cenie. Więc myślę, że warto znać coś takiego. Ja w przypadku odróżniania tych skór stworzyłem coś takiego jak próba wióra. Można to tak śmiesznie nazwać. Czyli fazownikiem do skóry ścinam tą krawędź, jakbym miał fazować. I powstaje nam taki wiór. I teraz to samo robię z dwoiną. Teraz szybkie porównanie próbek. Weźmiemy najpierw wiór ze skóry licowej. I tu naprawdę trzeba użyć trochę siły, żeby nawet takiego małego wiórka drobnego rozerwać. I on jak pęka, to czuć po prostu, że to ma wytrzymałość. A teraz weźmiemy wiór z dwoiny, ze sztucznym licem. No i to pęka jakby bez wysiłku żadnego. A dodatkowo, jeśli tak powoli to rozciągamy, to wszystko nam się rozłazi. No, teraz to dobrze widać. Te wszystkie włókienka odchodzą od tego sztucznego lica. No i tu mamy jakby już pewność, że no to nie jest skóra licowa. Dwoiny też są dobre, tylko po prostu trzeba znaleźć dla nich odpowiednie zastosowanie. Będziemy o tym rozmawiać i to stosować też w następnych filmikach. No a teraz przechodzimy do kolejnego elementu. Stanowisko mam naszykowane. Tutaj skóra garbowana chromowo w klasyczny groszek. Skóry garbowane roślinnie. Przeważnie są takie sztywne, ale też bywają międlone, więc można pomylić ze skórą garbowaną chromowo. No ten sposób, który Wam za moment pokażę, no pozwoli Wam odróżniać te garbowania bez względu na jaką skórę traficie. Także za moment do Was wracam już z małymi próbkami i przeprowadzimy test. Przyda nam się słoik i gorąca woda, wrzątek. No i teraz będziemy wrzucać te skóry
do testów. Najpierw chromówka. Jak widać, nic się z nią nie stało. I teraz wrzucimy skórę roślinnie garbowaną. Jak widzicie, o, teraz ładnie to widać, skręciła się. A chromówka, jak widzieliśmy wcześniej, nic się z nią nie stało. Wrzucamy kolejną. Jak widzicie, robi nam się makaron, świderki. Na dzisiaj to już wszystko. Wydaje mi się, że ten ostatni element filmu był najciekawszy. Jeśli będziecie sami testować w domu, to polecam Wam to zrobić na palniku, w garnku, gdzie ta woda cały czas się gotuje i wtedy ten efekt zwinięcia skóry roślinnie garbowanej nastąpi od razu i będzie taki bardziej efektowny. U mnie to było w spowolnieniu, ponieważ ta woda z termosu już troszkę mi przestygła, więc już nie było takiej temperatury, żeby ten efekt nastąpił od razu. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę, subika i trzymajcie się. Cześć!